völd, spilling, lygar. Reykjavík, borg lygana, kynlíf, kúgun, myndbandsspólur, borg fátæktar, borg ríkidæmis. Fátækur verkamaður eyðir sínum síðustu aurum í brauð handa öndunum á tjörninni. Spilltur alþingismaður á leið hjá, hann unir ekki verkamanninum brauðsins og hrifsar það til sín í mannvonsku. Bíddu, stopp. Bíddu, hvað á þetta þýða? Hvað slags innslag er þetta? Ég er nú bara svona að reyna að opna augu fólks fyrir sannleikanum. Já, þetta gengur ekki, sko, þetta er allt og hefi svona, sko, finnst mér, að tóna þetta eitthvað niður, held ég. Sko, ég er hrifinn af myndefninu í sjálfu sér, mér finnst það fínt, mér finnst það allt í lagi. En bara textinn, sko, mér finnst þú þurfa að útfæra þetta öðruvísi. Já. Reykjavík, höfuðborg Íslands, dagatöl, Alþingishúsið, vídeóleigur. Alls konar hús. Nonni er að gefa öndunum. Kalli er svangur. Hey, best að fá lánað brauð hjá nonna. Ég skila því aftur. Nei, sveið mér þá, ég veit það ekki, sko. Mér finnst einhvern veginn eins og allur broddur sé farin úr þessu, sko. Já, getur verið, sko. Reykjavík, borg glæpamannana, klám, Alþingishúsið, vídeóglæpir, glæpagreni og innbrot inn í falleg hús. Glæpamenn gefa öndunum eitrað brauð. Hræðilegt. Glæpamaður að gefa öndum eitrað brauð. Best að hrifsa það af honum. Æjæ, ég asnaðist til að borða eitraða brauðið. Kjáni gat ég verið. Þá er bara komið að því. Annar þáttur Fóstbræðra orðinn að raunveruleika. Það er ekki laust að maður hafi fengið dálítið meiri athygli á sig eftir fyrsta þáttinn. Fólk hefur verið að koma til manns og allir hafa verið bara mjög jákvæðir, sko. Nema ein kona sem var neikvæð. Og ég talaði við manninn hennar og hann sagði nú bara að þetta var einhver neikvæðasta kona sem hann hefði nokkuð tíma þekkt. Já, en það er nú önnur saga. En fólkið sem hefur unnið með okkur, það hafði ekki mikla trú á þessi fyrstu. Eins og til dæmis að Magnús hérna. Magnús trúði nú ekki mikið á þetta þegar við vorum að byrja hérna fyrst. Nei, en eftir að þú sást fyrsta þáttina þá varstu nú að éta það á niður. Já, ég var samfærður. Og jæja, dömur mínir og herrar, annar þáttur Fóstbræðra. Gjörið svo vel. Já, við erum að leita manni í þetta starf sem felst í því að taka á móti erlendum gestum sem eru komin hingað til að kynna sér starfsemina og viðkomandi þarf að hafa góða tungumálakunnáttu og vera röggsamur. Þannig ef þú hefur einhverjar spurningar þá endilega hikaðu ekki við að spyrja. Já, ég var svona velta, sko, eða útlendingar eða tungumál. Já, þú átt þá við hvaða tungumál er tala? Eða, nei, sko, gestir. Eða þú sagði, sko, eða erlendir gestir. Jú, þetta eru aðalega erlendir gestir.
Já, nei, nú ertu nú eitthvað að svona viss. En sko, nei, ég er svona kannski meira eða sem sagt þetta starfið, sko, eða menntun. Já, þú átt við hvaða menntunar við krefjumst. Nei, eða bæði og, kannski. Háskóli. Eitthvað. Jú, Háskóli Íslands til dæmis. Nei, ég meina sko, erlendis. Já, þú ert með próf erlendis frá. Nei, ekki háskólinn. Þú ert með próf frá Háskóli Íslands. Nei, það er sem sagt, kunningi minn. Sem að sko Skandinavía. Já, þeir koma mikið frá Skandinavíu, sem sagt. Já, nei, ég nei. Kannski í svona, já. Danmörk, Svíþjóð og Finnland. Já, jú, það passar. Nei, nú ertu eitthvað svona á miss. Ert þú ekki ráðningarstjóri? Nei, ég meina sko. Jú, ég er ráðningarstjóri. Já, neða sko, það sem ég er að reyna sko, að í svona stuttu nei, það var alveg dottið úr mér. Kannski svona að reyna svona kannski á breiðari grundvelli. Ert þú ekki komin hingað til að sækja starf sem kynningarstjóri? Nei. Ég var að velta fyrir mig þessu undarlega fyrirbæri déjà vu. Þegar manni finnst maður að vera að upplifa eitthvað aftur leið og maður er að segja það. Eins og mann hafi dreymt það áður, þó maður sé að upplifa það hér og nú. Skrítið fyrirbæri. Ég var bara svona veltaði fyrir mér. Næsta lag tileinka ég konunni minni, henni Helgu. Helga, ég elska þig. Helga mín, já Helga mín, fyrirgeðu að ég róta þig í gær. Ég bara missti stjórn á mér, því að þú varst alltaf að röfla í mér. En nú er mér unnin reiðin og ég vil koma aftur heim. Og þegar þessi sjónvarpsþáttur er búinn, þá ætla ég að koma inn í kvennaathvarf og ná í þig. Og við höldum æðislegt geim. Næsta lag tileinka ég honum Árna syni mínum. Árni, ég vona þú sért að horfa.
Árni minn, já Árni minn, þú ert hjá mér aðra hvora helgina og síðustu helgi þú varst hjá mér. Brotnaði borðið í stofunni hjá mér og ég veit að það varst þú sem gerðir það. Og næstu helgi hef ég forræðið og þá ætla ég að raskella þig. Það þýðir ekki að væla mömmu í, því mér tryggður þessi umgengnisréttur. Enginn veit hvað framtíðin ber í skauti sér og sýnir sitt hverjum. Það er rétt. Í gamla daga þótti ekkert fyndið nema það væri nógu leiðinlegt. En hvernig skyldi þetta verða í framtíðinni? Já, kímnigáfan. Hvernig skyldi hún verða eftir nokkur 100 ár? Fóstbræður könnuðu málið. Þetta er BMD 17. Hann er skemmtikraftur. Það má oft sjá hann á síðkvöldum á Kaffi Galaxy þar sem hann fer með gamanmál, auk þess sem hann er fastur gestur á árshátíðum Alheimsbandalagsins. En þá lítur þú að vera pabbi minn. Takk fyrir. Eldspýtustokkur. Hvor er skúffan? Takk fyrir. Skemmtikraftar í dag þurfi ekki að undirbúa brandarann eins og þeir þurftu að gera hér áður fyrr. Þeim nægir að segja bara loka hnykkinn eða punchlineið, því að fólk er orðið svo meðvitað í dag. Svo vitum við líka betur hvað er fyndið og hvað er ekki fyndið. Það hefur verið rannsakað. RFC2 hefur getið sér gott orð fyrir líflega og skemmtilega sviðsframkomu og er einn hæst launaðasti grínisti í Reykjavík. Enda kannski ekki furða þar sem hann er kominn í beinan karllegg af Halla og Latta. Kissi! Og hver var það nema Járnfrúin? Ó nei, pabbi! Takk gæla fyrir því þú reyndisleg. Já, ég held sko að fólk skilji húmor miklu betur í dag sko heldur en það gerði þegar því fóstbræður voruð uppi sko. Þess þekkir að brandarana miklu betur, veit hvað þeir eru fyndnir sko, þannig að okkur nægir yfirleitt að segja bara punchlineið skilur. Það sparar okkur náttúrulega mikinn tíma á fyrir höfn, auk þess sem að við getum náttúrulega komið fram með miklu meira efni á skemmri tíma sko. Eru þetta þá allt gamlir brandarar? Nei, alls ekki. Þetta er náttúrulega, sko, fólk sem kemur á skemmtana hjá okkur, skilur það getur náttúrulega að lesa brandarana, skilur í heild sinni á cybernettinu, skilur án punchlineana, skilur svo kemur það til okkar, sko, og við komum með punchlínuna, skilur en það er náttúrulega, sko, fólk í dag er yfirleitt orðið miklu þróaðra, skilur þannig að því bara nægir að lesa hugsanirnar. Já. Þetta er athyglisvert. En svona að lokum, manstu eftir einhverjum gömlum góðum brandara frá okkar tímum? Jú, það er nú einn klassiker sem er alltaf í uppáhaldi á mér, sérstöku uppáhaldi. Já, alltaf maður. Já, það er svona. Hæ, húinni! Hæ, ég heiti Helga Braga Jónsdóttir og ég er kona. Kona. Átt þú barn? Ef svo er, þá ert þú heppinn, því börn eru yndisleg. En því miður er eitt víst að þetta yndislega litla barn, þetta skemmtilega frjóa og elskuríka barn sem hjá mér situr, mun einhver daginn breytast í ungling. Pabbi, gef mér pening. Hvað ætlar eitthvað út? Kemur ekki við maður, gef mér bara pening. Og allt í lagi. Þú verður að láta okkur vita hvert þú ferð og hvar þú verður. Ég veit það ekki. Hvenær kemurðu heim? Já, þetta er vandamál. Unglingar eru vandamál. En við hjá Chroma höfum fundið lausnina. Við hjá Chroma erum stolt af því að kynna byltingu í uppeldismálum. Chroma-kubbinn. Chroma-kubburinn er með lóran staðsetningar örgjörfa og sjálfvirkan róhypnól innspýtingar svefngjafa. Hann er síðan í þráðlausu sambandi við heimilistölvuna í gegnum gervitungl. Þú einfaldlega græðir kubbinn inn í heilabörk unglingsins með einfaldri og ódýrri aðgerð og unglingurinn er ekki lengur vandamál og þú veist hvar þú hefur hann. Hvar er gummelskan?
Hann ætti að vera löngu komin í mat. Ég veit það ekki. Nú? Þú einfaldlega kallar hann fram á skjáinn. Lórantækið gefur upp staðsetningu úlingsins með aðeins sentimeters fráviki. Hann er inn í undralandi hjá Siggu vinkonu sinni. Æjæ, það er nú slæmur félagsskapur. Æjæ, en við björgum því. Ég einfaldlega sæki drenginn. Og ef þú vilt vera viss að barnið þitt sé á staðnum þegar þú mætir, þá er einfaldlega hægt að kyrrsetja það með svæfingu. Einnig er hægt að fá krómakubbinn með viðbættu kallkerfi sem grætt er við innra eyra. Þetta er fyrir foreldra sem eiga unglinga sem taka skipunum og hægt er að tjónka við. Þá einfaldlega kallar maður þá upp. Gummi minn, Gummi, ertu ekki að koma? Klukkan er orðin 7. Nei! Gummi! Hættu! Þegið! Nei! Farðu, þegið! Nei! Já, það er ekki bara unglingavandan sem hægt er að leysa með króma. Allt barnauppeldi verður leikur einn með króma. Á pappa að gefa þér ígrædda fjarstýrða lórantengda krómakubbinn með sjálfvirkri svæfingar, innspýtingu og kallkerfi? Já, pabbi. Ég veit ekki með þig, en ég elska barnið mitt og vil fjárfesta í framtíð þess. Átt þú barn? Ég var að velta fyrir mér þessu undarlega fyrirbæri, déjà vu. Skrítið fyrirbæri. Það var hringt í mig í morgun frá bankanum, sagt ég væri yfir á reikningnum og konan sem hringdi í mig heitir Guðrún Guðmundsdóttir og ég veit hvar hún á heima og ef hún lagar ekki stöðun á reikningnum ætla ég að koma og berja hana og manninn hennar líka og börnin hennar líka og hundinn hennar líka og rispabílinn hennar líka. Ég finn að það er mjög gott samband í kvöld. Og margir hinum megin sem bíða eftir að komast í samband við okkur. Ha! Ég sé mann. Halló? Halló? Er ykkur þarna? Halló? Já, ég heyri. Ég verðist að koma í samband við mann. Geturðu gert grein fyrir þér? Já. Hvað heitir þú? Ég heiti Guðmundur. Hann heitir Guðmundur. Komdu sæll, Guðmundur. Komdu sæll, Guðmundur. Hey, komdu að miðilsfundur í gangi hérna. Vá, ég elska miðilsfundi, maður. Hvað er þið búin að segja? Ég bara laugaði honum að ég heiti Guðmundur. Hvað gerðir þú, Guðmundur, í fyrra lífi? Hvað starfaði ég? Varstu ekki tóklæningarmaður? Jú, ég get ekki sagt honum það. Hérna. Segðu það hefði verið læknir. Já! Ég var læknir. Já. Hann var læknir. Guðmundur, hér hjá mér er kona sem eru þjáðst af fótamein í mörg ár. En læknar hérna megin geta ekki hjálpað henni. Getur þú orðið henni að lifi? Dæmigert. Segðu henni að taka eitthvað ógeðslegt meðal. Já, þetta er mjög sjaldgæfur sjúkdómur sem að læknar ykkar megin hafa ekki ennþá fundið neitt ráð við. En ég ráðlegg konunni að taka inn eina matskeið af kanil. Við erum að taka inn eina matskeið af kanil og... Já. Já. Og eina matskeið af grófu salti á fastandi maga. 3 á dag og... Getur það drekka með?
Já, og ekkert að drekka með nema rjóma. Nema rjóma. Nema rjóma. Shit, við þurfum að fara á tennisæfingu. Já. Shit. Sambandi eitthvað slæmt. Verð að finna hálsmennið. Finnur ekki tengiblokkina. Já, það fór sannarlega illa fyrir fégráðuga þjóninum í atriðinu hér áðan. Sá fékk aldeilis að kenna á því. Og gamla konan með lampan. Svo ætti nú bara að fá sér ný gleraugu. Ekki myndi ég vilja vera maðurinn hennar. Jæja, áfram með þetta. Jæja, Kalli, aðstoðartökumaður. Manst þú eftir því þegar ég kom til þín og sagði við þig, Kalli, ert þú til í að koma og vera með okkur fóstbræðrum í að gera skemmtiþætti? Já. Og manstu eftir því hvað þú sagðir við mig? Nei, maður ekki. Nei, kannski gaman að rifja það upp fyrir þér. En þú sagði við mig, nei Sigurjón, það er ekki hægt. Og verður aldrei hægt. En núna er fyrsti þáttur búinn og hann gekk bara nokkuð vel. Og annar þáttur er langt á veg kominn og hann gengur bara ágætlega. Þannig að það er spurning, Kalli, hvort að þú étur þetta ekki allt onni í þig. Það er spurning, sko. Spurning. Þú kannast alveg við þetta sem ég er að segja, það ekki? Og sammála þessu? Já. Já, er það ekki? Já. Þú mátt fara, Kalli mín. Langaði bara svona að rifja þetta upp. Þjóð. Ertu að tala við mig? Já. Já, ég heiti ekki Brjánn. Nei, ég sagði þjóð. Já, ég er þjóð. Hvernig er bragðast á maturinn? Hann er mjög bragðgóður. Ha, viðbjóður? Af hverju þá að borða hann? Nei, bragðgóður. Margfróður? Ég ekkert sérstaklega. Af hverju spyrðu? Ég var nú bara að hrósa matnum. Háðsglósur? Ég heyri engan hér með háðsglósur nema þig. Þú ert greinilega eitthvað óánægður með staðinn. Nei, alls ekki. Þetta er mjög huggulegt. Subbulegt? Nei, huggulegt, sagði ég. Snoturt. Jæja, er þið flökurt? Heyrðu, geti ég bara fengið reikningin? Auming? Er það kallað með aumingja? Nei, reikningin. Teikningin? Af staðnum? Hvað kostar maturinn? Staðurinn? Hann er ekkert í sölu. Hér hefur þú reikningi góði. Ha, varstu að segja að ég verið sóði? Í blóði? Hér? Nei, ég heiti ekki Fróði. Ég heiti Einar. Steinar? Í súpunni? Rjúpunni? Þetta er eitthvað misskilningur. Ég var með kótilettur. Fóstbræður hafa fengið til sín topp fagfólk til að vinna á bak við tjöldin. Meðal þessa fólks er fólk sem hefur unnið erlendis. Inga, sminkan okkar, er meðal þeirra. Inga, nú er þú unnið í Þýskalandi. Hvernig finnst þér fóstbræður standast samanburði með þýskt sjónvarpsefni? Bara þokkalega. Bara þokkalega. Þakka þér fyrir, þú mátt fara. Já, þokkalega, þarna heyrið þið það. Og þokkalegt, miðað við höfðatölu, þýðir eiginlega stórkostlegt á heimsmælikvarða. Gaman að því. Sens á þessu maður. Ég þurfti bara að hlaupa inn og skipta. Hvernig heldur það væri ef ég gæfi öllum sens? Ég var að velta fyrir mér þessu undarlega fyrirbæri déjà vu. Skrítið fyrirbæri. Ég var svona að velta því fyrir mér bara. Og þegar ég kem heim til þín, þá ætla ég að hefna mín. Elsku amma mín, elsku amma mín, elsku amma mín.
Jæja, áhorfendur góðir, þá er þátturinn á enda runnin í kvöld. Það var gaman að vera með ykkur, þetta var ljúf samveru stund, ekki satt? Jú. Og við sjáumst þá aftur að viku liði Vá! Rosalegt að skrifa. Mér fannst bara eins og ég, bara með þið dreymt, bara ég hér að afkynna þáttinn og þið, jöfull er þetta skrítið. Þetta er rosalegt, maður. Þetta er déjà vu. Déjà vu. Déjà vu. Hjálmar. Déjà vu, af hverju get ekki bara sagt déjà vu? Það heitir déjà vu. Déjà vu. Hann er bara eins og kung fu. Já, hvað er það að vera kung fi? Kung fi? Ha, ég er með svartabeltið í kung fi. Ég er bara búinn að vinna svo mikið, sko. Ég hlýt bara að vera svona þreytt. Já. Og eitthvað svona þessvegna fyrst. Maður náttúrulega fær ekki borga fyrir þetta, sko. Þannig að maður verður að Hvað færð þú á þáttinn? Ég? Já. 12.000. Hvað? Hvað? Samtum við 12.000 kallar þáttinn? Já, 12.000. Til hamingju, flott. Hvað, fáið þið eitthvað meira? Nei, veistu hvað ég er með? Nei. 200. Það er bara mitt engamáli. Nei, í alvöru tala, við erum hérna öll saman að segja mér að þið hafið meira á þáttinn heldur en ég. Ertu með meira en 12.000 kallar? Hvað? Mér finnst þú líka að gera þessa hluti mjög vel. Og líka peningarnir skipta ekki máli. Þó að þú sért að gera þá bara fyrir 12.000 kall. Við skulum öll leggja 50.000 kall af okkar launum.